Михаил Игнатьев республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Канашлура Чӑваш Ен экономикинчи лару-тӑрӑва тата ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Аса илтеретӗп, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашне 2015 ҫулта регионӑн экономикипе культурине аталантарас ӗҫре хисеплӗ ҫынсен сӗнӗвӗсене шута илес тесе йӗркеленӗ. Унӑн йышне хӑй вӑхӑтӗнче тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшнӑ, республикӑра ырӑ ят-сум ҫӗнсе илнӗ ҫынсене кӗртнӗ. Икӗ ҫулта вӗсем чылай ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ, район-хуласене ҫитсе тӗлпулусем йӗркеленӗ, вырӑнти халӑхпа ҫивӗч ыйтусем сӳтсе явнӑ. Ваттисен канашӗн ертӳҫи Лев Кураков пӗлтернӗ тӑрӑх, влаҫ ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗрен чылай ыйтӑва татса пама пултарнӑ. Умри тӗллевсем те паллӑ. Ҫитес ҫулхи Раҫҫей Президенчӗн суйлавне йӗркелес ӗҫе те хутшӑнасшӑн ватӑсем, пултарнӑ таран пулӑшма шантарчӗҫ. Ларура республикӑри ҫул-йӗр строительствипе сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнчи тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ваттисен канашӗн пайташӗсем тӳре-шарана тӗрлӗ сӗнӳ-канаш пачӗҫ, хӑйсен опычӗпе те паллаштарчӗҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисенчен тӗслӗх илмелли пурах. Ҫакна министрсем ӑнланни куҫкӗрет. Ырӑ пулӑм малашне вӑй илсех пырӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов.